Kacang di sono. Mose. Anas nih. Melihat yang banyak. Jadi lah yang banyak makanya muter-muter. Iya. Iya. Dari apaan sih? Kita ke jalan utama ini loh. Ini mah muter-muterin. Muter-muterin singa. Itu kayaknya ke kanan dah. Lah, landak itu kalau ke kanan. Apa? Kesini ke sana. Tuh ada delman. Hah? Lali wong dolan ora. Mana? Itu dana aja ke sini loh. Petunjuk. Itu dana ke sini. Petunjuknya Ini petunjuk. ke sini Mas Kevin enggak kelihatan tahu. Ini petunjuk Taman Marga Satwa Ragunan. Kita ini mencari bebek tapi dari tadi bisa. Udah lama nggak kesini soalnya. Ada saya takut sama monyet ternyata. Ini arah merah saya hijau.